kerja dan kerja setengah hari langsung saya berangkat ke tempat laundry menunjukkan waktu yang tempat ini karena besok langsung kerja lagi. Saya di sini jauh dari rumah, dari rumah itu sekitar setengah jaman dari tempat laundry. Baru ini saya di Taiwan 10 tahun ya, baru kali ini ke tempat laundry mungkin sekitar 2 bulanan, karena di rumah mesin cucinya lagi rusak, nanti kan sudah belikan masih ada kesibukan lain, jadi terpaksa laundry tiap 1 minggu sekali keluar laundry. Nah, ini tempatnya. Ini 50 meter 30 menit 30 detik. Ini langsung masukkan koinnya ke sini, langsung cetak. Dan ini tempat pengeringannya. Ini tempat penukaran uang ya. Dari saya pesen uang kertas dimasukkan menjadi 10 rintean. Kalau mau beli sabun dan lain seperti plastik buat tempatnya, yang ini juga sini. Mantap, ini buat pekerja, tinggal masukkan koin langsung nunggu, nggak usah nyuci pakai tangan karena sudah bekerja sudah capek, nanti dipakai tangan tambah pekerjaan lagi. Tuh, jadi panas tiba-tiba cuacanya jadi mendung, mungkin mau hujan. Di sini kadang musim panas tapi hujan terus, cuacanya sangat membingungkan. Di sini ya, di sini ada warung orang Taiwan jualan seperti mie, Indomie, mie sedap dan lain-lain. Jualan makanan Indonesia, tetapi sedikit tapi juga mahalnya minta ampun, 2 kali lipat harganya. Kalau mau ke toko Indo, ke warung Indo, jauhnya setengah jam. Kalau nggak libur panjang itu saya nggak berani loh, mungkin kalau keluar ya 1 bulan sekali baru ke toko Indo buat beli makanan Indonesia. Kalau pingin makanan Indonesia seperti sate, soto dan bakso itu biasanya langsung ke toko Indonesia, naik sepeda listrik, terkadang juga naik taksi. Tapi keluar menunggu waktu yang tepat, ada taruh kirim uang itu juga bisa pak ke lewat Seven, lewat family, lewat aplikasi ya, aplikasi di HP itu. Siapa yang minat ke Taiwan ya, ini kehidupannya tidak semudah dan seindah yang orang bayangkan. Kadang kerja di Taiwan itu katanya enak, gajinya besar, kita belum tahu. Setiap bulan kena pajak kerja,